үлэтин бүтэрэммин Үгүлээккэ Бүлүү оройуонун үлэлээбитим. Онтон ийэм ыалдьан Ньурбаҕа Ньурбаҕа туппаска кэлэн үлэлээбитим Чаппаннаҕа. Онтон 93 сыллаахха бу Степан Васильев аатынан конзаводка главный ветвраһына кэлэн үлэлээбитим. Ол манна кэлэн үлэлээбиппиттэн хас сыл ыраатта, 23 сыл ааста. Ол кэмҥэ дьэ араас олох уларыйыыта оруобуна онно кэлбиппин. Иннигинэн ото бу маалыкай уларыйыыта, түлэрийиитэ бардымы хараам ортотугар ааста. Онно диэн этэр буоллахха бу маалыкай үрдээх үлэһит дьоннордоох түбэ дии саныыбын. Онон ото биһиги ветеринарнай үлэһиттэр эмиэ үрдээхтик бу бэйэбит кылааппытын киллэрэн үлэлээн кэллибит. Ол курдук элбэхтик 12 маай ветпуунун кытта холбоон Малдабит лечебницата диэн холбоон 12 үлэһиккэ тиийэ сылдьыбыппыт. Бэйэбит суоппардаах этибит, массыыналаах этибит. Билигин да то аҕыйах киһи кэл хаалан үлэлээн эрэр, то сүөһү да аҕыйаата быһыылаах. Ол бу кэмнэргэ дьэ урут үлэлээбитим тухары ыарыы урут чесотка диэн ыарыы уонна бруцеллез диэн үрдээх эмиэ элбэх ыарыы киһиэхэ кытта сыстар лейкоз диэн ыарыы өссө этиологията үчүгэйдик биллэ илик ыарыы ол кэлэн ааста оттон онуоха биһиги туохтаан вакцина ыйын баар буолан уонна оттон утары ыйын аайы почти хаан ылааччыбыт ол ыллахпытына баар положительный бруцеллезтээх баар буоллаҕына оттон уута түһэн баран өлөрөн иһэллээччи онтон лейкозка бу хойут баар буолбут этэ ити аһара привозной сүөһүнү аҕалан атыыр оҕустар аҕаланнар Амма Алтаныттан кэлэн манна тироостар кэлбиттэр этэ. Ол кэмҥэ кэлэн лейкоз диэн эмиэ коварнай баай ыарыы түбүлээн ааспыта. Онно эмиэ элбэх үлэбит ый аайы почти эмиэ хаан ылыллыбыт эмиэ ол сүөһүлэрбитин быраактаан утары өлөрөн иһэр этибит. Иннигин анатта кыайбыппыт. Ол лейкозка вакцина иҥдиэн суох этэ. Ол бруцеллезка вакцина баар буолан дьэ кыайтыбыт быһыылаах дии саныыбын. А так бу билигин олох хайдарын хайдарын хайдан иһэр быһыылаах. Онон ото хыстыганнааҕы ыарыыларбытыгар ити араас вакциналар, араас препараттар, сложный препараттар оҥороннор биһиги үлэбитин бу ото үчүгэй гыналлар. Онон ити ыарыылары кыайдыбыт дии саныыбын. Уонна то бу манна үрдээх үчүгэй дьоннор кытта үлэлээн аастым. Уурайбытым үстүө тыл буолла. Ол кэм устатыгар то наһаа үрдээх үлэһит, бэриниилээх үлэһиттэр бааллар. Биһиги дьоннорбут. Ол курдук ити бу Нестерова Александра Егоровна, Степан, Степанида Спирдоновна уонна Прокопий Корнилович уонна ити билигин үлэлии сылдьар Иванов Александр ити курдук наһаа бэриниилээхтэр уонна билиилээхтэр үлэлэригэр үрдээх турунуулаах үлэһиттэр бааллар. Ол иһин отто биһиги бу ыарыыларды кыайбыппыт буолла уонна отто дьоҥҥо баахтабылынан туһаналлар. Бэтиннээр обычно Туох диэн өйдөбүллээхпин үлэтэ да ирдиир быһыылаах. Онон олох добросовестнай сыһыаннаһыы диэн биһиэхэ өрө тутуллар. Ол курдук ол сүөһү ыарыйдаҕына эн сүөһүнү аһынар буолаҥҥын эмтиигин, томтуугун, онон түмүгүн көрөҕүн. Онон оттон биһиги үлэбит интэриэһинэй курдук буолааччы. Онон да билигин даҕаны то эдэрдэр кэлэ тураллар, үөрэнэн. Уонна манна туох мин ол дириэктэрдэргэ итэтэн дириэктэрдэргэ үлэлээтэҕим Нестер Климовичка үлэлии сылдьыбытым. Ол кини биһикки манна ол лейкозтан туохтаан туттулбут киирсибэккэ мин ол библиотекабын барбытым. Онтон мин кэннибиттэн ото ким холбуйуктар бааллар этэр этилэр. Оннуттан бу кэнники билигин улахан туох уох буолан барыта лейкозка айыллар онно туох билигин улахан опасный ыарыы диэн Арыый аҕыйаабыт курдук ити вакциналарынан игин хуртаан. Оннуттан этиэхпиний туох бу дойдуну кэлэн баран наһаа сөбүлээтим. Дьону дьон сэргэтин уонна то отун маһын диэбит курдук айылҕатын уонна то киһи санаата сытар үчүгэй дойдута диэн бэйэм саныыбын. Холкуостаах, холкуостаах дьон оҕолоругар биир тыа иһигэр хаалан үлэнэн күнүлэһиэхтээхпитин биллэр курдук этэ. Ол гынан мин бэйэм чааһым ол чопчу ханнык идэҕэ үөрэммит хайаан үлэһит киһи буолуохпун билбэт этим. Онтон мин һэттүнү сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим. Онтон ити холкуоска фирмаҕа хаалан үлэлээн кырдьан ити кими тааһара буола дьону билэр этим. Григорий Николаевич ити хаама дьэ манна баар буох бэтэринээрбит. Бары хаамай дьэ дьон барыта билинэр, республикаҕа билинэллэр этэ дьиҥинэн. Кини дьиҥ-дьиҥинэн ханаабар олох үчүгэй буолан хаалыахтаах киһи. Ити хайаата быһаата. Бу мантан тэйбэккэ манна олохсуйан үлэлээн ити итинник хаалбыта быһаата. Ол гыннар кини дьиҥинэн бу элбэх киһини үөрэтэн такайан бэйэтин идэтигэр иһин хайаалта буолуо, уһуйбута буолуо. Ол курдук кини били бастаан рабочай үлэлии дьонун оччоттон кини хайыыр этэ, эмтээҕитин хомуйар этэ. Туохтаан ураһалаах куллары талаһан били эргэ куһул диэни көрбүттэр быһылаатын хосулун уларыта далекуарата эмтээҕит буолааччы. Потолокка да уйаталаан турар буолааччы. Сонунтан арааһа бэтэринээригим буолар санаан киирбитэ буолар. Онтон мин 1997 сыллаахха үөрэххэ киирбитим. Ол гынан баран биир уһута дьиэм ыламмын иһин аҕабын үскэ бүтэрбитим. Аҕабын үскэ бүтэрбитим. Үөрэнэ сылдьан кэргэннэммитим уонна төрдүс курска үөрэнэ сырыттахпына аҕам хараҕын тэһэ түспүтэ дьиҥинэн мин анаммыт сирим Ленскэй этэ. Ленскэйгэ барыахтааҕым. Ону олох аҕам били хараҕын тэһэ түспүт үөрэ олох дойдубар кэлэбин диэммин кэргэним өссө хаалбыта биир биир икки сыл хаалан үөрэммитэ. Манна кыыспытын эрдэ аҕалан кээспиппит. Ол түгэн хараҕын тэһэ түспүтэ, онно ол эбэһээт манна кэлэбин диэммин чэ сөбүлэстэхпит диэн. Инньэ гынан ону ол манна кэлэрбэр олох үрдээх уустук быһыылаах этэ. Олох көҥүллээбэттэр этэ эбэһээт бараҕын диэн. Ону туохха били тугум факультетын декана миэхэ уруона руководитель этэ. Дипломна хоруйбутум. Селитка ти Сунтаары ти Сунтаар хостон таас барбыт. Ол кини көмөлөспүтэ. Киниэхэ иккитэ хастарыйдан киирдэ киир таҕыста таҕыс буолан кини көмөлөһөн манна ыыттарбыта. Каратаева игин олох олаһаана министр этэ, тыа хаһаайыстыба министрэ, кини олох көҥүллээбит этэ. Ону Рапирка Булович көмөлөспүтэ. Инньэ дойдубар кэлбитим. Дойдубар кэлэн баран бастаан били миэхэ миэстэ суох этэ. Ол иһин эт биригээдэтигэр биригэдьииринэн киирбитим. Онно Рожина Галиналыын, Ивановналыын, Ивановна кинилиин үлэлээбиппит. Онтон сүрдээх үчүгэй үлэлээбиппит. Уонна үһү элбэҕиттэн улахаллыбытым. Онно ити Алига курунаҕа тутура этим сүөһүлэри. Онно алта үстэн тахха алта икки сыл икки аҥаар сыл биэрэллэр. Онно эбэһээт алта үстэн тахха үһү закупка туттарым. Онно хаамай чэ хасырдаалаан Онтон кыайан бүппэт умурдук бөҕө уу дьэ онтон бүтэһигэр ырыгаттара мөлтөхтөрө эҥин курдуктар өссө онно хаалаллар Котокулар. Бу аппарат үлэһиттэрэ уонна хаалбыт бэйэм Ол дьонно үрдээх хас эмэ күн быһа олох. Аны мин били туох биир кэлээппин кытта бу Трофимник Ефремович уруна управляющай этэ. Кини туора аньаас оноҕос биэрбитэ. Уруна үлэлээбитин бастакы күнүгэр арай хаҥа эбиэккэ кэлэн чаайда олордохпуна киһим киирэн кэллэ онтон били ветеринар оҕону арай киһим ат миинньэҕин диэти. Ону били үөрэххэ барыам иннинэ ити Модюков Николай диэн иһин ат миистэрээччигин аҕам олус сыһыарааччыта ол. Аа онтон миинньэм буолла диэтим. Хитэри чай миспэккэ даҕаны үүрэн таҕыстым ону. Ханна баар диэбиппэр тиэргэнигэр иккиэн арай ити күтүм буолан киниэм баар эбит. Арааһы таҥаҕа чугаһаан турар кэмэ туохтуу. Ону киһи бөҕө Модюков Николай баар, Никита баар, киһи баар, уонна ол эмэн Балантин баар. Үтүөскэ хантардыбыттар, ону миспитин бырахпата эбит. Ол бырахпата. Эттиини барбыттан оһоҕос эҥин чычаас буолла. Ону нөхтөрдүм нөхтөрдүм анаһын диэбиппэр буруотан астары булсаҕа ыйтан таҕыстым даҕаны диэн муусаны туох туутуутун тимэхтээн кэстим. Онтон манна таһыгын аһыын ранен кэтэһэргэ быһыылаах онтон маҕаһыын уулуссатынан өссө пуордунан эҥин эргитэн ити эбэннэн эргитэн аҕалбыт. Онтон төрүттииҥҥэ аҕалан баайан кэстим киирэн чалдьы олордохпуна өссө минньэҕин дириэтэ. Мис миинньэн буоллаҕай. Онно үргүдүү дэгэр миинньэн барда. Онтон бу терпиини киппэ устунан чааккы диэбит. Түргэнник ааһабыккын. Хас күн аайы таххара Онно үрдээх тохтоон маай олох Казахстаҥҥыттан олох үчүгэй баатик хаҕаламмыта. Ким баар этэ хоччо киэсэ. Эмиэ уруна тайахханы ону сүөһү үһүнэн тахпыт. Онно Сылгыһыт Уйбаан, ити Павла Баска, оччо тиэсэҥин уонна өссө ким били Булаччын эҥин диэн бааллар. Элбэх этилчэ. Күүһүрэн таххан иһин өссө танык тоҕолорун эһэ өлөрөн эҥиннэ. Барыта Уйбаан күтэ киирбит уолу тоҕо үчүгэй диэн ал. Дьон онтон икки аҥааһы онно биригэдьиирдээн үчүгэй баатын үлэлээбиппит. Үөһүгэр ону өлөрөн гынан үөлү буохаттар үттээх ити Марьяна иһин диэн баар этэ. Ол кэмҥэ кини ханна эрэ били оҕуруйун барар кэлтэри. Үчүгэй үрдээх түгэнилэр этэ. Уну ааны баһылайын алаар этэ. Иванова. Онтон бары көхтөөн баай. Ким даҕаны олох туора турбат, ким даҕаны аккаастаммат. Быһылаах. Онтон үлэлээбитим кэннэ холкуоска туох миэстэ таххыбыта, туох ветеринар Онуоха туохха старший ветврач полковник диэн. Онно онно үс отделениеҕа үһүөннэригэр оҕотох ветврач этим. Ити 65 сыл бүтэһик хайдах алгын охтолоһон быһылаах. Онтон онно биир сыл үлэлээтим. Эти алгын охтолоохха ол главный бырааһынан ааттара күһүн. Онно үөртахпына онтон оҕон тоҕуска дылы главный бырааһын үлэлээбитим. Ол кэнниттэн чаатын биир төбөҕө үлэлээбэккэбин чыыста бырааһын үлэлээн сылдьабын, билигин үлэлии сылдьабын. Основном Владимир Николаевич миигин буоллаҕына чыыста сылгыга анньан кээспитэ кини. Миэстэ кэмигэр кэмигэр уурайа да үлэлээбитэ. Онно хотоҥҥо сылдьыбытым. Миэстэ Уйбаан Баһылайбыс олох үрдээх чиэһинэй киһинэн ааҕан, үрдээх үлэһит, үрдээх көнө киһи этэ. Онтон миэстэ этэллэрин курдук үрдээх ирдэбиллээх кытаанах ити просто үрдээх үлэһит киһи. Ити билиҥҥи дылы кини оҥорбут туппут ити холунан олоробуппут дэриэбинэҕэ ким бэлэмигэр Хотон бөҕө тутуллубута, үөһэ ылбыт, көнөдүгүс буолбута. Онтон ити тутуллаатын кытта таах массыынаҕа тиэхиньэ батураал буолан хаалбыта. Массыынаҕа таах хаалыы хаалыы массыынанан эрэ таһыллар буолан хаалбыта. Просто хуолу иһин начаас оҥорбута. Оттон бу бэйэм биир күнүлээбит дьоннорум бука бары үрдээх үлэһит тугу дьоннор элбэх киһи үлэлээн ааспыта. Владимир Николаевич, Кыппыгыр Александра, Нескорова, Онно Несекин саҕана өйдүүрүм билигин кус ыарыы турбутугар үрдээх эрэйдээх этэ Таалаҕа турбута. Чисто ветеринардары биһи мин өлөттөрөнөн курдук Ньукулай биһиккини иһинэн таххааччы. Кини биһикки хаалар этим. Биһи Ньукулай Ону биһи Ньукулай биһикки биир курстаах үөһүн аһайын быһан өлөрөн таххар этим. Мин онно хууйан тараан чэһин курстаах үөнү уонна киниэхэ чучукааҥҥа кута сылдьыбыттара. Онно таххан им көрүт эмтиирэтин маайга биэ туохтары сүгэрдээх үөнү таһаарааччылар сүүһүнэ сүүһүн. Ол хаана атахчы түөрүйэл даалар курдук буолааччы билигин атахчы түөрүйэл олох уох туттуулаах. Билигин тихуа урук элбэх буолар. Атахчыттан били Ити ол эмиэ үрдээх ол кырдьаммыт ити Баһылай Ивановичтыын буорахха истэн туран атахчы түөһэни ытыалыыр дьон талһааны били кикини туга Маны баасты. Дуруктаах хааннан биле хараккалар Бу просто көмөлөһөр. Ону били кини көмөтө диэн хайыр кини улахан эмтээһин эҥин буолбатах кини били туохпут кээмэйбит буоллаҕына Америкабыт били водка бүөтэ баар булааччы ман хаппаҕа ол бүөтүнэн Америкалаах булааччы ону туохха ботуоҥҥа хааман бии чэтэрээт диин курдук чараас туҥа кумааҕынан батараанньан баран ытар этибит биэс эмиһан тумутук курдуктан оччоҕо били тугун били өлбүт этин уонна ириҥэтин өлүөр этиттэн тэйитэр кини доргутан оччоҕо олох сразу бэйэҕэр эҥин ыллар бүтүннүү маайга сылдьаммыт биһиги сүүһүнэн сүүһүнэ тарбылар сүүһү подряд буолааччы Николайдыы онно бүтүннүү иҥэһэтэ буолан хаалбыт буолааччы бүтүннүү таҥара Ону биирдэ биир кустаах үөһэҕинэ Никифоров Николай биһиги били сүөһүлэри били бэһэр биир кустаах үө биэрбит массыына да туох да буол эсэ ол кэмҥэ эбэһээт өлөрөммүн эрэ буоккуна кыахтаах төрүөҕэ эбэһээт били иһиттэн ыстан таххара биллэр этэ хаҥа төрөөбүт ньири ырыылаах төрүүр диэн Ол иһин Ньукулай биһикки уонтан тахха ньирэйи били туһунан турабыт били Онтугу биллэ хаалла. Мистер Кириллович уонтан тахха ньирэйи кэннэ кимтэн эрэ истибит. Дьэ бу ол айдаан оҕоллу үлэбититтэн уура тастылар этэ. Э кимнер ол айда кини Галина Горовна баара эбитэ. Оттон мин ол устишка тигэн. Э ол кэминти түбэспитэ. Владимир Николаевич даана болуста көмөлөһөннөр биһин ол өссүлдэ битиэ хаалбыттар. Ол биһиги соһон таһаара таһаарбыт били хааҕынан көмөн кистээн иһэр этибит. Хааҕа диэн дэлэгэй буолла. Ол хааны били ханыгар хотоҥҥо тураллар этэ, арыттаах хотон таһыгар кимнэрэ диэн хотон баар. Этибиттик онтон бу кэнниргэмҥэ сибилигин это билиҥҥи аҕыйах буолан хаалан үлэлии сылдьабыт өссө хатыыга сылдьабын билигин хатыыга диэн хатыыга биир туох хаҥа үөрэҕи кэлбит уол оҕо баар олохтоох уолунна көмөлөһөн диир курдук чаҕыл үлэлээн малаан онно сылдьабыт сылдьыһабыт миэхэ билигин син хаһан да буоларын курдук син барыта син биир биир хайыр буоламмыт вакцинация оҥорор онно ити ыарыылар диэн онон ити Тыал бытаһама. Онно лептоспирозка ити били уулаах ылгы уута ыараатаҕын эҥин эҥин куһаҕан эҥин диэн дьиҥинэн биһиги мин бастаан кэлбитим ута хибиски язва эҥин олох маайыга муус устар бүтэһигиттэн муус устар ортотуттан чэ салбахха биһиги быһааччыбыт Онтон кэнники кэмҥэ били Өссө мин хаалаабытым да буолуо. Ити хаҥа дьыл кэнниттэн сразу быһар буолтум. Ити онтон ыла ити билигин улахан эрдэлиибит, эрдэлии сатыыбыт төһө кыалларынан били дьоннору тахсыбаттарын кымматтарын курдук. Кырдьык баар дьайара да буолла. Ити били уутарга сылгы үөһү эбэһээт барыта сэгин буолан хаалбат. Уонна дьон хаҥатыгар эҥин киирбэт буолла. Кэм эрдэ быстаххына гына. Ону ити химмир химическэй язва хаамай билигин били бастакы нүөмэрдээх биһи ыарыыбыт буолар. Онон хаамай дьэ мин ветеринардар хаамай хааллар туохпут кини уонна кинини олох хаамай бары быһаатыгыт. Оттон билигин бу бииргэ үлэлээбит дьоммор үрдээн махтанабын. Үрдээх үчүгэй коллектив, буквары хаастаххаммыт мастааччыбыт, эмтээҕи хомуйааччыбыт. Уонна биһиэнэ туохпут управлениебыт үрдээх үчүгэй халайааччылардаах Ньурбаҕа. Ким даҕаны Тимур Иннокентьевич хаҕана уонна билигин Павел Васильевич үрдээх үчүгэйдик хамнаспытын постоянно ылабыт. Атын ити холкуостарын көрө сырыттахха кылгыһыллаан почти хамнас ылбаттар эҥин курдук. Ити билигин онон тус бу сэбиэскэй былаас саҕана итиллэрин курдук хааман үчүгэй кэмин бары онно олох чиэһинэй баатыр үлэлээбит эҥин дьоннор бу билигин да бары үчүгэй баатыр үлэлиир дьоннор. Бииргэ дьоммор үрдээҕи махтанабын. Бары доруобай буолуохтун Оскуолаҕа канизировка хос үлэлээбитим. Туоҕа үлэлээбитим онтон Николай Кузьмич кэлэн ону бүппүт кэннэ каникулбутугар, хайыҥ каникулбутугар үс кыыһы Арыылаахха баран үлэлээҥ диэн агитациялаан онно ньирэй көрбүппүт Анна Васильевналыын. Кини наставниктаабыта Иванова Анна Васильевна онно ровно ол 91 сыл сайын туох ходусуулар диэн кэлэннэр суол туппуттар ол иһин наһаа дьүүммүтү суол наһаа үчүгэй буолан турсан киирэн барбыта көбүс көнө суол буолбута ону просто наһаа үчүгэйдик түптүргэнник диэбит кэлэр буолан хаалбыт урут буоллаҕына наһаа сатыгайыннаан кэлээччибит күнү быһайыннаан Онтон былаана оскуоланы бүтэрэн бараммын үс сыл эмиэ ньирэй көрбүтүм. Онно дириэктэринэн Уйбаан Баһылаев Евсеев үлэлии сылдьар этэ. Кини буоллаана үчүгэйдик кэпсэтэн этэрэ наһаа туох баайдык аҕам курдук кыһыаннаһан диэбит курдук үчүгэйдик кэпсэтэн дьаҕалбыта уонна ньирэй көрбүтүм үс сыл быһан ол онно көрөһөртахпына кыра ньирэйлэри ылбыппар оруобуна Корнил Прокопий Корнилович кэлбитэ. Ары биир ньирэйим олох турбат, атаҕа иһэн хаалан барыһытар. Ону буллаана көрөм эттим бэтэрнээр кэлбитигэр бу хайдах буолбутуй диэбиппэр ынырыкпааты куһаҕаналар хайбыһан кээстэ атаҕын уонна ынырыкпаат ииригэрбитэ тонулан дьылбах дьөлөн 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 хаһан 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 кэһэн баран ылан баайан кээстэ онтука бантыка өлөрө буолу диһэн аартым ол ньирэйим хата кимнээх үчүгдүк туран сүүрэн хаалбыта. Кэлин икки хонон баран үчүгэй буолбута. Үс хонугар уже сүүрэн дьиэлэтэ. Онно антык соһуйбутум. Маннык буолар өрүттүм диэммин. Өллөҕө тиһэн аатым. Оттон курдук үлэлээн бараммын бэм медик буолар санаалаах этим. Үс сыл буолан бараммын Дьокуускайга баран ЕГУга туттарсан көрбүтүм. Онно буоллаана биологияны баалынан диэн этэн аҕыс баалга туттарбытым. Онтон химияны проваллаан кээспитим. Онтон ону кытта Сэргэйэ Кысхааҕа докумуонун биэрбитим бэтэринээргэ. Ол онно биологиябынан 10 баалга туттардым. Онтон арай химия устная эбит кинилэргэ. Онтон ЕГУга письменная этэн устнайга Ол инники биология сыанатын көрөн баран, дьэ биологияны үчүгэй оччоҕуна бу манна мин эйиэхэ үс баалы туруорабын диэтэ. Ол аата провал буолбатах, иккис плюсом диэбит курдук. Онно курдук 13 баалланабын бэтэринээргэ киирэн хаалбытым. Онно гынаммын бэтэринээргэ үөрэнэн бүтэн бараммын манна кэлэн бастаан Аммаҕа баран үөрэн үлэлээбитим. Алтыһа үлэлээн бараммын манна кэлэммин бу билигин үлэлии сылдьабын. Билигин манна үлэлии бастаан үлэлии кэлэрбэр 12 буолан үлэлээн үлэлии олороллор этэ. Ол онно Степанида Спиридоновна оннугар миигин младший ветеринарный фельдшер техник диэн ылбыттара. Ол онно кэлбиппэр буоллаана ким дядя Володя баар этэ, Николай Григорьевич баар этэ, бары үлэлиир дьаллар этэ. Онтон утууһу бу сокращение бөҕөтө барбыта, ынах сүөһү аҕыйаан барбыта. Ол онно билигин буоллаана биһиги биэс үлэһит буолан үлэлиир дьоммут. Үс бэтэринээринэй быраас, биир фельдшер, биир фельдшер уонна биир эбиэдиссэй диэн. Биэспит уонна биир хуоппарбытын сокращайдаабыттара уонна ол оннугар договорнигынан аҕыйах ыйга ыланна билигин биир хуоппардаахпыт. Биир, биир массыыналаахпыт аһаан көрбүт кыһыҥҥы бириэмэ үүрэр оннуттан тохтоон хаалар диэн курдук. Массыына баар Билигин баар курдук онно договорнигынан. Оннуттан маннык үчүгэй билиилээх баа үлэһиттэри кытта үлэлээбиттэн наһаа үөрэбин. Галина Егоровна миигин үөрэтэр.